kita yang kelihatannya sangat energi dan insya Allah sangat luar biasa ya, dari SD Negeri Bogem 2 dengan judulnya Miskonsepsi Literasi. Menarik sekali. Kemudian hostnya saya sendiri, Praptiningsih. Kemudian moderatornya adalah Bapak Mahmun Zulkifli ya, dari P4TK. Asalnya katanya tadi dari Medan. Oke. Untuk lebih menghemat waktu dan untuk mempersingkat waktu tentunya, marilah kita mulai saja acara ini. Maka saya serahkan sepenuhnya kepada Bapak Mahmun Zulkifli selaku moderator pada sesi yang kedua ini. Hari Kamis tanggal 7 Maret tahun 2019. Monggo kepada Pak Mahmun, waktu kami serahkan sepenuhnya untuk memandu jalannya sesi pada kesempatan kali ini. Monggo Pak Mahmun. Oke, terima kasih Bu Hastuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi kita semua. Yang kami hormati presenter kita pada pagi ini yaitu Ibu Anggi Rizkia Pustika dari SD Negeri Bogem 2. Terima kasih kepada host kita yaitu Ibu Hastuti. Pada sesi yang kedua ini yaitu kita mulai dari jam 9.30 sampai jam 10.30 kita akan mendengarkan pemaparan tentang materi miskonsepsi literasi. Kita sama-sama ketahui bahwa ya gerakan literasi sekolah merupakan gerakan yang lagi dicanangkan oleh pemerintah karena literasi siswa-siswa kita ya boleh dikatakan masih kurang ya sesuai dengan harapan yang diinginkan ya, masih jauh dari negara-negara lain ya. Untuk itu barangkali pemaparan ini sangat penting bagi kita. Sebenarnya konsep literasi itu seperti apa dan miskonsepsi literasi itu seperti apa sebenarnya yang akan dipaparkan oleh Ibu Anggi Rizkia Pustika. Kepada Ibu Anggi dipersilahkan. Kepada teman-teman yang ingin bertanya silakan tulis pertanyaannya di chat atau nanti secara langsung setelah pemaparan ini. Dipersilakan Bu Anggi. Baik, terima kasih Pak Mahmun. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu semuanya, selamat pagi. Ketemu lagi dengan saya di sesi 1 tadi juga saya, di sesi kedua juga saya lagi. Semoga tidak bosan. Baik, hari ini saya ingin berbagi. Sebetulnya sih saya juga belum lama dapatnya tentang miskonsepsi literasi ini. Hanya saya ingin berbagi saja dengan Bapak Ibu, apa sih sebetulnya salah kaprah tentang literasi yang selama ini terjadi di tempat kita itu. Saya rasa ini penting karena saya sendiri jadi, gitu ya? Berarti selama ini saya, seperti itu. Nah, baik. Saya mulai hari ini miskonsepsi literasi. Pernah nggak sih Pak Bu ketika kita di kelas kemudian di 15 menit yang pertama ya kayak gitu kita seringkali kan mengadakan acara membaca sebelum kita memulai pelajaran. Tapi kemudian yang terjadi adalah seperti ini, wajah anak yang baca buku lagi Bu, tidak antusias dan terlihat malas seperti itu. Di kelas saya juga sih seperti itu. Nah, untuk itu sebelum kita mulai lebih jauh, saya ingin menyampaikan beberapa pertanyaan refleksi untuk literasi. Nah, kapan sih pertama kali kita mengenal istilah literasi? Kemudian bagaimana cara kita mengenal dan mendapatkan pemahaman tentang literasi? Kemudian sejak pertama kali mengenal literasi hingga saat ini, apakah ada perubahan pemahaman mengenai literasi? Kemudian bagaimana cerita perubahannya? Kemudian adakah kaitan pelajaran yang kita ampu dengan literasi? Dan bagaimana caranya
kita menerapkan literasi pada pelajaran tersebut. Yang keempat yaitu, apabila Anda mendapat sebuah tongkat ajaib yang bisa memenuhi semua permintaan Anda, apa 3 permintaan yang Anda ajukan agar praktik gerakan literasi yang Anda lakukan berjalan lebih efektif? Ya, pertanyaan-pertanyaan ini yang akan menjadi acuan kita dalam pembahasan kali ini. Nah, selama bertahun-tahun ini kita sibuk mempercakapkan sesuatu yang konsepnya ternyata belum sepenuhnya kita pahami. Begitu banyak miskonsepsi yang kemudian memunculkan lebih banyak lagi program-program yang salah. Ini bukan saya yang bicara, ini adalah Ibu Najila Shihab yang bicara bahwa istilah literasi itu udah sering kita dengarkan bersama-sama, bahkan kita lakukan seperti itu. Kita membuat programnya di sekolah, namun ternyata praktek-praktek itu masih salah seperti itu. Lalu seperti apa sih sebetulnya? Ini dia. Dari Pak Buki Setiawan mengatakan bahwa literasi sebagai tujuan, cara, dan kegiatan direduksi sebagai kegiatan membaca. Murid diminta aktif membaca di awal pelajaran, tapi tidak mendapat tantangan yang memadai untuk menggali, memikirkan, dan mengemukakan pendapat. Lalu kemudian dari pendapat itu ada salah satu orang dosen juga yang namanya Mbak Putih. Awalnya saya berpikir bahwa literasi itu adalah soal membaca, menulis, dan buku saja. Tapi ternyata literasi itu soal mendayagunakan pikiran dalam menghadapi hal-hal di sekitar. Dari Pak Sutrois, beliau juga berkata bahwa menurut saya hal terpenting membaca bukan mengerti apa yang dibaca, melainkan mendapatkan ide. Jadi ketika setelah selesai membaca, mendapatkan ide itulah adalah hal yang paling penting. Ada lagi, setelah berdiskusi, tim guru menyimpulkan bahwa literasi sebaiknya menyentuh seluruh sisi kehidupan murid dalam bentuk yang holistik, tidak tersekat-sekat dalam satu kegiatan spesifik yang didekati dari satu bidang studi. Seringnya sih bahasa Indonesia, karena membaca tuh identik dengan bahasa seperti itu. Kemudian realita pada masa kini sudah menggambarkan suatu pekerjaan yang membutuhkan kemampuan literasi budaya, baca tulis, numerasi, sains, sekaligus jadi satu. Kemudian kemampuan literasi seseorang dapat membantu mengasah rasa ingin tahu, cinta terhadap ilmu, dan dapat membuatnya bertahan dalam persaingan pada abad ke-21. Sekolah berupaya memperluas lingkungan belajar dari lingkungan sekolah berkembang ke lingkungan sekitar. Kolaborasi antar sekolah dan berbagai komunitas menjadi sangat penting untuk dapat menghadirkan pengalaman belajar yang kontekstual. Ini menurut Bu Irma Nurul Fatimah dari Komunitas Guru Belajar di Jakarta. Nah, dari beberapa pandangan itu kemudian muncullah apa sih sebetulnya yang bisa dilakukan kita bahwa literasi itu tidak hanya melulu membaca, kemudian tidak hanya melulu menulis. Lalu apa? Nah, ternyata literasi bisa digali lebih jauh, misalnya dalam pelajaran sains. Menulis laporan, observasi, kemudian bisa ditransfer ke kelas IPS, sesuatu yang baru. Kemudian siswa yang misalnya dia menyukai olahraga, dia kemudian menganalisis hasil pertandingan, membuat diagram, informasi, kemudian bisa dipraktekkan ke kelas matematika atau yang lain. Nah, jadi literasi itu sudah demikian jauh lebih kompleks seperti itu. Dari hasil membaca kemudian diterapkan di hal-hal lainnya. Nah, ini adalah ada banyak ragam kegiatan yang dilakukan setelah membaca. Jadi setelah selesai membaca, kalau kita biasanya kan yang kita lakukan saya sendiri dulu kayak gitu, setelah selesai membaca paling hanya membuat anak buat resumenya, kemudian ya sudah setelah itu dikumpulkan, atau balap-balapan siapa yang baca paling banyak, hanya seperti itu saja, belum secara mendalam. Nah, ternyata ada banyak kegiatan yang bisa dilakukan setelah membaca, diantaranya yang pertama yaitu membuat kaos sesuai dengan karakter tokoh. Misalnya di dalam, misalnya kita meminta anak untuk membaca sebuah buku novel atau buku cerita. Nah, karakter tokohnya itu kemudian dituangkan dalam kaos, atau itu namanya bikin kostumnya seperti apa yang sesuai dengan
karakter tokoh yang ada di situ. Kemudian membuat menu makan siang kesukaan tokoh. Biasanya kan di cerita itu juga ada seperti itu. Nah, ini bisa dipraktekkan juga. Menulis surat kepada penerbit tentang buku yang dibaca, kemudian membuat cover buku. Menantang nih. Dan ada lagi, kalau kamu jadi tokohnya, apa yang kamu lakukan? Mengapa? Dan kalau ceritanya difilmkan, siapa aktor dan aktris yang cocok memerankan tokohnya? Ini mengajak siswa untuk berpikir lebih lanjut. Dan kemudian kalau kamu jadi penulisnya, bagaimana membuat akhir ceritanya lebih dramatis? Sudah ada akhir ceritanya di dalam buku itu, tapi kemudian anak-anak diajak untuk buat akhir cerita yang berbeda seperti itu. Ini tentu sesuatu yang sangat menantang. Kemudian membuat boneka, misalnya karakternya di sana seorang beruang seperti itu, seekor beruang. Kemudian kita bersama-sama membuat boneka sesuai tokoh-tokoh yang ada di situ. Atau juga membuat buku pintar berisi resume dari hasil yang dibaca seperti itu. Nah, ini yang disampaikan oleh Pak Sutrois yang sudah dilakukan di SD Peradaban Insan Mulia. Lanjutnya. Nah, ini Bu Najila Shihab, beliau juga berkata, pandai membaca adalah proses yang terus dipelajari. Jauh sesudah kita bisa menggabungkan suku kata yang berarti. Membaca adalah memahami rangkaian makna, bukan sekedar mengeja bahan pustaka. Karenanya, pembaca jagoan adalah yang terus mengusahakan pengenalan lingkungan, bukan sekedar melafalkan tulisan. Nah, ini adalah slide terakhir saya. Mungkin seringkali ya kita tidak membicarakan dengan teman-teman guru atau ya sudah literasi yang diterapkan di ruang-ruang kelas kita ya hanya sekedar membaca 15 menit seperti itu. Tapi sebetulnya ada beberapa pertanyaan yang bisa kita jadikan pembicaraan dengan teman-teman guru, yaitu apakah sebetulnya literasi itu sebatas membaca dan menulis? Kemudian, lalu apa artinya sebenarnya literasi? Apa pentingnya kegiatan membaca 15 menit sebelum pelajaran? Apa harus dilakukan? Kenapa dilakukan? Yang keempat, bagaimana caranya literasi bisa mendukung pencapaian tujuan berbagai mata pelajaran sekaligus? Dan apakah mungkin kita melakukan integrasi tujuan literasi dan tujuan mata pelajaran? Nah, ini adalah slide terakhir saya Bapak Ibu. Jadi di sini saya hanya ingin mengajak berdiskusi dengan Bapak Ibu bahwa sebetulnya arti literasi itu jauh lebih luas dari sekedar membaca 15 menit di kelas-kelas kita. Ternyata ada banyak sekali kegiatan yang bisa kita lakukan selain menuliskan resume dan bahkan meminta anak untuk bisa berpikir tingkat tinggi seperti itu. Baik itu Bapak Mahmun, paparan yang saya sampaikan pada siang hari ini, sudah siang tapi masih terlihat seperti pagi. Terima kasih, saya kembalikan kepada Pak Mahmun. Oke, terima kasih Bu Anggi ya. Kepada teman-teman Bapak Ibu yang ingin bertanya, diskusi, waktu kita masih panjang ya, dipersilakan. Betul. Oke Bapak Ibu, bisa secara langsung melayangkan pertanyaan ya dengan mengaktifkan mikrofonnya. Selamat pagi. Ya, selamat pagi Pak Yuli. Selamat. Iya, tadi saya katakan menarik sekali apa yang disampaikan Bu Anggi. Itu. Anggi Pak. Ya. Iya. Iya betul. Yang menarik saya kira literasi memang sangat beragam Bu. Jadi kalau saya cenderung yang terasa berat sebenarnya ke depan itu berat juga yang lainnya, tapi saya merasakan berat anak-anak sekarang ini sifat konsumtif. Jadi literasi finansial anak-anak ini sungguh memprihatinkan juga sebenarnya. Itu. Jadi mungkin integrasi apa yang mungkin bisa diterapkan untuk literasi yang sekarang dilakukan dengan literasi finansial, Ibu? Mungkin barangkali bisa disampaikan pengalaman Ibu gitu. Itu ya, Ibu. Baik. Terima kasih. Ya, terima kasih Pak Yuli. Ya baik, ini tentang literasi finansial seperti itu. Baik Pak, yang pernah saya lakukan dan saya juga baca referensi dari beberapa teman yang sudah melakukannya kayak gitu. Jadi di literasi finansial ini
contohnya ya, misalnya di kelas saya itu saya mengajar kelas 3 SD, sudah mulai ada materi tentang pasar, jual beli di pelajaran IPS, kemudian mengenal mata uang di matematika seperti itu. Nah, sebetulnya ini kan bisa digabungkan dua ini. Jadi yang sering terjadi adalah di sekolah itu membaca atau literasi itu hanya untuk pelajaran bahasa kayak gitu. Padahal ternyata literasi kan ada ragamnya seperti itu. Salah satunya ini adalah literasi finansial. Kemudian ketika kita turunkan lagi ke bawah, ternyata literasi tentang finansial ini menyangkut banyak hal seperti itu. Ternyata tadi kan di situ juga di paparan saya itu ditanyakan, bisa nggak sih sebetulnya literasi itu tidak hanya satu materi. Nah, ternyata saya coba praktikkan, loh iya betul bahwa di IPS pun kita misalnya tentang literasi finansial ini mengenal tentang apa namanya uang jual beli seperti itu. Di matematika mengenal tentang uang dan penghitungannya berapa ditambah berapa, ini adalah uang 5.000-an, ini uang 100.000 seperti itu. Nah, dalam pelajaran ini kemudian bisa mulai diterapkan kepada anak-anak kayak gitu. Nah, yang saya terapkan adalah mengajak anak bermain pasar-pasaran. Sesuatu hal yang sangat disenangi anak-anak. Bahkan saya dulu juga sangat senang kalau libur pasti langsung ngumpulin semua teman-teman, yuk pasar-pasaran yuk. Ada yang jual seperti itu. Nah, di sini bisa mulai diajarkan konsep literasi finansial sejak dini. Anak-anak diminta, saya meminta kepada anak-anak yaitu merancang apa sih yang ingin mereka jual. Jadi saya meminta mereka yang jadi penjual, saya minta mereka untuk merancang apa yang dijual. Kemudian mereka mulai dari menulis kebutuhan bahan-bahannya. Misalnya mereka akan menjual kue, kebutuhannya berapa seperti itu, bahan-bahannya apa saja. Kemudian dihitung juga sampai detail, sampai kemudian mereka juga menghitung tenaga yang mereka keluarkan ketika membuat bahan itu, karena tenaga itu juga sebetulnya sesuatu yang perlu dihargai, tidak hanya harga barang. Kemudian ketika dijual agar untung itu berapa seperti itu. Nah, dari konsep sederhana seperti ini, anak-anak bisa mulai mengenal, oh iya, ternyata mendapat uang itu tidak mudah, mendapat uang itu perlu proses, tidak serta-merta. Nah, hasil refleksi saya dengan anak-anak, kemudian mereka ketika sudah selesai kegiatan, kami bersama-sama duduk kayak gitu, mereka jadi, Bu Guru ternyata tuh kita nggak boleh boros ya, karena cari uang tuh ternyata capek. Ada anak yang bicara begitu. Kemudian ada juga yang bilang, nggak apa-apa sih kalau kita punya uang banyak, beli ya beli aja. Nah, di sini kan berarti anak-anak sudah mulai mengenal konsep, jika mereka memang apa namanya, tadi si anak satu yang punya uang banyak mau beli apa saja boleh. Kemudian yang satu ini ternyata susah. Nah, di sini kan bisa kita jadi diskusi bagaimana sih kemudian mereka mengelola uang. Yang banyak uangnya juga harus tahu sejauh mana mereka membelanjakan agar kemudian uang itu tidak habis. Yang ingin jualan agar untung juga kemudian apa namanya, tahu gimana prosesnya seperti itu. Jadi itu yang saya lakukan. Demikian Pak Yuli. Oke, terima kasih Bu Anggi. Pak Yuli, masih ada yang mau didiskusikan? Silakan. Kepada teman-teman lain, kalau ada yang mau ditanyakan, didiskusikan kepada Ibu Anggi, dipersilakan. Ini dari Pak Andreas Padon sepertinya. Ya, Bu, literasi telah mengalami perluasan makna sehingga tak berbingkai, tetapi di negeri ini selalu termindset program harus terbingkai. Bagaimana mendobrak paradigma tersebut? Ya, silakan Bu Anggi. Iya, memang ya Pak ya, ya itu tadi di awal seperti sudah disampaikan oleh Pak Mahmud sendiri bahwa pemerintah sudah melakukan programnya, tapi ya gitu pelaksanaannya rasanya kita sering gemes. Emang cuma baca aja ya, karena ternyata ada banyak sekali cakupannya kayak gitu. Cakupannya. Kalau menurut saya begini Pak, cara. Jadi kita masih, saya selalu pakai cita, cara, cakupan kayak gitu. Cita-cita atau tujuan dari literasi itu apa? Kita tanyakan kembali ke kita. Kalau
tujuannya cuma baca-baca saja kayak gitu, tentu ini tidak akan berpengaruh banyak terhadap anak tanpa ditindaklanjuti. Sekedar baca yang kemudian anak tidak ada 5 menit, kalau memang mereka merasa tidak tertarik dengan buku bacaannya, dengan sumber bacaannya, mereka ya sudah, oke, aku pergi aja deh, ngapain kayak gitu, atau mereka berisik lari ke sana kemari belum sampai 15 menit. Nah, cita-citanya, tujuannya sudah kita pegang. Misalnya ini nih, dengan program literasi di sekolah saya ingin misalnya tadi itu ingin anak paham tentang konsep literasi finansial. Caranya yang kita kombinasikan, mesti kita rubah. Kalau biasanya hanya cuma sekedar membaca yang sudah 15 menit kayak gitu, kita rubah dengan permainan tadi, permainan jual beli seperti itu. Anak-anak di situ nanti dia pasti akan kemudian mencari tahu. Misalnya tadi ketika akan berjualan, misalnya dia akan membuat roti A, misalnya dia akan berjualan martabak. Secara tidak langsung pasti mereka akan mikir, cari informasi kayak gitu, buka buku resep misalnya. Martabak tuh dibuat dari apa saja sih? Secara tidak langsung mereka ternyata akan membaca, tapi itu jauh lebih jauh lebih luas, wawasannya akan terbuka jauh lebih lebar dari sekedar membaca saja. Oh, ini masak, oh ini resepnya. Nah, ketika mereka mulai diawali dari ingin tahu dulu apa saja bahan-bahannya, kemudian nanti mereka akan survei, kemudian mereka akan bertanya, oh telur tuh sekilo berapa sih? Kayak gitu. Ini tentu jauh lebih luas cakupannya. Kuncinya menurut saya bagaimana sih bisa mendobraknya guru kita. Guru itu kuncinya. Bagaimana sih kita bisa membuat program literasi yang tidak hanya baca 15 menit selesai. Seperti itu. Bagaimana kita bisa mengaplikasikan berbagai macam kegiatan yang membuat literasi ini hasilnya jauh lebih luas dan bermakna kepada anak-anak. Demikian Pak, kuncinya guru kita sendiri. Demikian Pak Mahmud, jawaban saya untuk Pak Andreas Padon. Terima kasih Bu Anggi ya. Bapak Ibu, pertanyaan lain dipersilakan atau diskusi ya, ada masukan barangkali ada pengalaman terbaik di sekolahnya dalam penerapan literasi. Ya, betul. Ya. Sebetulnya tentang miskonsepsi literasi ini juga saya sarikan dari hasil diskusi dengan teman-teman di WhatsApp group, di Telegram. Kemudian ini juga ada bahasan khusus di surat kabar guru belajar. Jika Bapak Ibu berkenan, nanti akan saya share linknya, bisa di-download langsung. Jadi ada bahasan khusus di komunitas guru belajar. Sebetulnya ini saya dapat dari komunitas guru belajar yang membahas khusus tentang miskonsepsi literasi seperti itu. Jadi ada surat kabar yang terbit setiap 1 bulan sekali atau 2 bulan sekali, saya kurang lupa kayak gitu. Itu nanti bisa dibaca lebih lengkapnya oleh teman-teman. Itu ada yang Bu Anggi, chat. ada Ibu Wahyu Datik katanya bisa minta waktu untuk sharing. Dipersilakan Bu Wahyu, aktifkan mikrofonnya. Oke, sudah aktif, silakan Bu Wahyu sharing dengan Bu Anggi dan kita semua. Suaranya tidak terdengar, Bu. Halo Bu Wahyu. Terdengar tetapi masih kecil. Bu Hastuti mungkin bisa memute untuk peserta lainnya. Karena tadi juga ketika saya jadi host, ngaruh suara saya sebagai host sebagai moderator nyala, ternyata suara teman yang lain tidak terdengar.
masih kecil, Bu, tidak begitu jelas terdengar, Bu Wahyu. Dinulisnya ya Pak ya. Ya, sudah jelas. Ya. Ya, silakan Bu Wahyu. Juga tadi ya Bapak, sebelumnya saya lupa namanya tadi. Sekarang ya tingkat literasi anak-anak. Kebetulan saya ngajar di SMP, Bu. Jadi pelajaran ya. Literasi saya ini saya bagi dalam tiga bentuk ya. Jadi pertemuan pertama, anak-anak saya suruh untuk membaca, mencari informasi tentang keragaman suku. Kemudian di pertemuan berikutnya, mereka itu kan ada berbagai macam info, mulai dari mata pencarian suku tersebut, kemudian segala misalnya tadi tariannya, lagunya dan sebagainya, bahkan tentang agama yang diyakini yang mayoritas. Nah, itu mereka paham dulu, kemudian juga nanti akhirnya di pertemuan yang ketiga literasi itu dalam bentuk pertunjukan. Jadi mereka menampilkan salah satu contoh dari suku yang sudah mereka pilih, Bu. Menurut saya jadi mereka tidak sekedar membaca tapi juga paham, dan akhirnya yang saya puas itu adalah tumbuh rasa bangga mereka terhadap bangsa kita gitu. Terbukti ketika saya tanya setelah mereka mempelajari apa yang kamu inginkan. Saya ingin mempelajari atau datang ke suku ini, Bu, suku ini. Yang kalau saya simpulkan yang bukan suku mereka, Pak, gitu. Jadi saya setuju kalau literasi itu tidak sebatas pada satu mata pelajaran saja. Itu saja Pak sharing saya. Terima kasih waktunya. Ya, Bu Anggi silakan ditanggapi. Sharingnya Bu Wahyu keren sekali. Ya betul, Bu Wahyu itu sudah betul-betul memahami apa sih sebetulnya literasi. Kemudian bagaimana literasi itu bisa sampai mereka sampai kemudian melakukan pertunjukan seni. Ini sangat luar biasa, Bu. Saya salut kepada Ibu. Programnya sudah keren dan kece begini. Mungkin bisa Ibu tulis, Bu. Kemudian nanti disampaikan kepada teman-teman atau kepada siapa kayak gitu. Oh iya, di komunitas guru belajar juga ada kesempatan untuk menulis di surat kabar guru belajar. Jadi bisa menuliskan, misalnya temanya sekarang sedang literasi seperti itu, bisa mengirimkan juga tulisannya agar tulisan Ibu bisa semakin pengalaman Ibu dalam mengajar, kemudian dalam membuat program literasi itu bisa dibaca oleh teman-teman di seluruh Indonesia, seperti itu. Oke, terima kasih Bu Anggi. Teman-teman lain silakan sharing pertanyaan atau best practice tentang pelaksanaan literasi di sekolah. Dipersilakan, waktu kita masih 30 menit lagi. Yang saya suka adalah Pak, belajar dari guru itu ternyata lebih dari sesama guru ya kayak gitu. Itu ternyata lebih banyak nyantelnya kayak gitu. Karena kan sama-sama mengalami bagaimana interaksi dengan murid secara langsung. Jadi saya sangat suka ketika ada banyak tulisan-tulisan guru dari praktik-praktik baiknya di sekolah, kemudian dibagikan bersama-sama, bisa langsung kita contek nih kayak gitu, kita terapin di kelas kita, kemudian bisa kita ATM-in kayak gitu, amati, tiru, modifikasi, ya disesuaikan dengan apa yang terjadi di kelas kita kayak gitu. Karena itu tadi dari Bu Wahyu saya suka, mungkin akan saya contek juga nih, keren idenya bahwa anak-anak diajak membaca dulu, kemudian mereka cari tahu lebih banyak, dan terakhir adalah membuat pertunjukan. Luar biasa programnya. Bapak Ibu silahkan, kalau tidak ada barangkali Bu Anggi saya mau ya pertanyaan atau sharing barangkali dari Ibu ya. Iya boleh Pak. Literasi ini kan
bukan program orang per orang guru, tetapi program sekolah. Ya. Jadi gerakan literasi sekolah ini dapat sukses apabila program itu dilaksanakan dari sekolah, bukan program pribadi guru gitu. Bagaimana kira-kira penerapan yang baik Bapak Bu Anggi atau di sekolah Ibu kah, atau di tempat-tempat lain yang Ibu ketahui barangkali untuk diketahui oleh teman-teman yang lain, dan saya juga ingin tahu nih apa kira-kira gerakan yang apakah kira-kira program yang dilaksanakan oleh sekolah untuk mensukseskan gerakan literasi sekolah ini? Iya, dari sepemahaman saya sih Pak, gini, masalahnya adalah tentang literasi adalah ini, kita guru tuh jarang membuka ruang percakapan yang membuat kita jadi sama-sama berpikir, sama-sama kemudian sepakat seperti itu. Program dari pemerintah kadang seringkali saya sendiri pun seperti itu, telan mentah-mentah, oh ada program baca 15 menit, ya udah baca deh kayak gitu, tanpa kita diskusikan, kemudian tanpa kita kemudian tarik sebetulnya apa sih program ini, bisa nggak ya bentuknya berbeda namun tetap tujuan yang ingin kita capai sama seperti itu. Dari panduan yang diberikan, misalnya diberikan dari pemerintah itu sudah jelas tujuannya apa, bla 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 gitu. Namun kalau kita bikin konten atau cara mencapai tujuan itu berbeda dengan hanya sekedar baca 15 menit, itu bisa kan. Nah, ini yang jarang terjadi di ruang-ruang percakapan guru. Jadi belum ada, masih banyak dari kita yang belum memulai untuk bercakap-cakap dengan sesama teman kayak gitu, untuk membicarakan literasi itu sebenarnya apa. Kemarin ketika diskusi ada beberapa panduan sih, yang panduan untuk memulai percakapan dengan sesama guru, kemudian dengan murid, kemudian juga dengan kepala dinas, seperti itu tuh ada. Nah, yang ini, yang di poin 10 ini adalah panduan percakapan dengan teman guru, seperti itu. Yang pertama, mulai deh kita mungkin bisa tanya ke teman kayak gitu, sekedar aja sambil ngobrol-ngobrol, ngobrol-ngobrol ketika istirahat kayak gitu. Karena kan menurut saya awal dari jalannya literasi ya itu harus kita omongin bersama, seperti itu harus kita bicarakan. Mulai dari yang pertama itu, nanya aja ke teman-teman, literasi itu kayak apa sih? Sudah sesuai nggak ya literasi kita yang hanya membaca dan menulis? Kemudian apa arti sebenarnya literasi? Seperti itu. Ini yang tadi di poin 10 ini ada 4 seperti itu. Ini tadi kok saya klik-klik susah ya. Kemudian misalnya dengan murid, ada juga pertanyaan yang bisa kita tanyakan untuk dengan murid untuk menyusun program literasi, untuk tahu sebenarnya mereka ingin apa, seperti itu. Misalnya kita menanyakan, apa arti literasi menurutmu? Kemudian apa kegiatan literasi yang kamu sukai dan tidak kamu sukai? Apa alasannya? Yang ketiga, bagaimana kegiatan literasi yang bisa membuat kamu merasa keren? Nah, tapi untuk yang ini bisa dilakukan untuk kelas-kelas yang sudah lebih jauh, lebih tinggi ya gitu. Jadi menanyakan kepada mereka, karena kan tadi seperti yang dilakukan oleh Bu Wahyu, muara dari literasinya adalah pertunjukan, seperti itu. Ini tentu butuh riset yang panjang ketika sampai anak-anak itu bisa berhasil, oh ya milih, aku akan menari ini. Pasti kan awalnya tadi dengan membaca, mereka tahu detailnya seperti itu. Nah, jika anak dilibatkan seperti ini, ruang-ruang guru, pembicaraan guru juga membahas bersama, tentu menurut saya ini akan jauh lebih berwarna program literasi kita dari cuma sekedar membaca 15 menit sih Pak, seperti itu. Oke, terima kasih Bu Anggi. Yang lain Bapak Ibu silakan diskusinya. Sama-sama. Kalau masih tidak ada, karena waktu kita masih panjang ya, ada lagi yang jadi ganjalan pertanyaan saya, Bapak Bu Anggi ya. Iya, Pak. Sekarang kan ada akan dilaksanakan pemilu ya. Iya, betul. Pemilu presiden. Kita tahu ya bahwa banyak beredar kabar-kabar bohong atau hoax ya. Bagaimana menanamkan ini kepada anak didik kita agar anak didik kita tidak terjebak
asal sebar kabar-kabar yang tidak jelas barangkali. Kabar. Menyikapi hoax ya. Jangankan anak didik Pak, saya sendiri juga kadang kalau baca itu, kita guru maksudnya, kita sudah dalam tingkatan yang lebih harusnya tingkat literasi kita jauh lebih tinggi daripada anak-anak tuh baca langsung aja share, kayaknya penting nih. Padahal kita dipikir-pikir lagi, tadi itu apa sih, tentang apa gitu. Sudah gatel duluan, belum baca selesai kayak gitu. Tapi Ini juga kelemahan. kan, dari kecil kan harus ditanamkan Bu, supaya jadi literat dan jadi kebiasaan siswa kita tidak asal sebar gitu. Barangkali betul. kita dulu nggak diajari oleh sekolahnya bahwa itu harus mikir dulu, ditelaah dulu kontennya gitu. Barangkali mungkin kontennya kayak gitu. Ke siswa kita itu perlu kita tanamkan sejak dini gitu, mulai dari SD. Ya harus banget kayak gitu. Bahkan dari ketika mereka mulai bisa membaca sih Pak, karena kan ketika mereka sudah mulai baca, kemudian mereka tertarik dengan buku kayak itu, sebetulnya kadang ada bahan-bahan yang mungkin cukup dibaca oleh orang tuanya saja seperti itu. Nah inilah kemampuan anak-anak memilah sumber bacaan, kemudian mengolahnya juga memang betul kita tanamkan. Kalau yang saya lakukan dengan anak-anak, dengan anak saya langsung kayak gitu, dia baru mulai mengenal huruf sih sebetulnya, tapi kemudian rasa ingin tahunya yang besar kayak gitu, kadang, mah aku bacain buku ini dong, kayak itu, padahal itu buku saya maksudnya. Saya cuma bilang, nak, ini buku untuk orang gede kayak gitu, karena kadang saya baca novel kayak gitu. Kamu belum bisa baca buku ini, mama juga belum bisa bacain buku ini ke kamu kayak gitu. Loh kenapa? Karena belum saatnya kamu baca kayak gitu. Nanti kalau kamu sudah besar, kamu boleh membaca. Nah kemudian saya alihkan kayak gitu. Ini loh buku yang boleh kamu baca kayak gitu. Saya sih baru nanaminya semacam itu kepada anak-anak. Nah dari ketika mereka sudah mulai merasa berpikir bahwa, oh ternyata buku tuh bisa dibaca tapi tetap kita harus pilih ya kayak gitu. Itu mungkin rasa mereka terhadap berita hoax misalnya gitu pun jauh lebih sensitif kayak gitu. Jauh lebih mereka akan jadi, ini bener nggak ya? Harus aku telusur nggak ya sumbernya kayak gitu. Itu aja sih Pak yang baru saya lakukan dengan anak. Jadi mengajak dia untuk memilah buku bacaannya. Ini cocok nggak buat kamu kayak gitu, menimbulkan pertanyaan dia, ya itu tadi tentang gimana sih buku yang bagus buat saya kayak gitu. Itu yang perlu kita lakukan bersama anak-anak. Terkadang kita mikirnya cuma ngasih buku-buku aja tanpa nanyain ke anak dulu kayak gitu. Ketika anak, atau kadang kita suka merasa sok, ya udah gurunya aja yang milihin, kalian kan nggak tahu, padahal justru ketika proses memilih buku, misalnya kita ajak anak-anak ke perpustakaan, mereka memilih buku, kemudian kita sama-sama duduk, Bu aku ambil buku ini, Bu aku ambil ini, kemudian terjadi diskusi dengan guru kayak gitu. Oh ini buku belum saatnya kamu baca, oh ini buku sudah boleh kamu baca. Itu menurut saya itu yang akan secara tidak langsung membuat mereka memiliki sensitivitas, ini bagus nggak untuk diriku, ini bagus nggak untuk orang lain. Jadi ketika ada berita hoax yang gampang masuk ke HP kita misalnya, itu kita nggak langsung sebar-sebar aja, tapi mencari lebih jauh juga ini sumbernya bagaimana, betul tidak, seperti itu sih Pak. Oke. Terima kasih Bu Anggi. Teman-teman silakan ya. Sama-sama Pak. Mau bertanya atau sharing tentang literasi, waktu kita masih ada sekitar 20 menit lagi ya. Halo, siapa tadi yang mau sharing silakan. Ora. Ayo nek videone ora dipecat ya ora. Ibu Fitri, silakan Bu Fitri. Bu Fitri. Oh, udah mati lagi. Udah ini off lagi. Halo. Kepencet ya, mungkin Bu Fitri ya. Ya, halo. Ya, halo. Ya, silakan. Terdengar nggak suara saya, Bu? Iya, kedengaran. Ya. Maaf, saya kan masuknya. Iya, Pak, maaf. Saya masuknya kan terlambat, jadi tidak mengikuti dari awal. Cuman kan di sekolah saya itu juga ada program literasi. Setiap 1 minggu sekali itu hanya sekitar 15 menit. Yang
yang jadi ganjalan saya, 15 menit itu saya pikir kurang efektif gitu. Apa ada cara yang mungkin Ibu tahu supaya 15 menit itu efektif untuk anak-anak literasi gitu. Dalam waktu yang 15 menit tapi efektif gitu. Pripun ngaten ya Bu ya. Oke, Ibu Fitri, Iya. Ibu Anggi, Ibu Fitri ini terlambat ini ingin ikuti sesi, barangkali bisa dijelaskan secara ringkas bagaimana pelaksanaan literasi yang sebenarnya ya. Kita kan Iya. membahas tentang miskonsepsi literasi. Iya. Barangkali silakan Bu Anggi. Ibu Fitri, terima kasih atas pertanyaannya. Bagus sekali pertanyaannya. Jadi begini Bu, tadi di awal saya sudah bilang, memang benar kita hanya sering mengalokasikan waktu 15 menit. Itu ada yang seminggu sekali, ada yang setiap hari kayak gitu. Nah, kalau seminggu sekali dan Ibu kemudian bingung, 15 menit itu nggak cukup, nggak dapat apa-apa. Betul sekali, tidak akan dapat apa-apa. 15 menit membaca itu hanya akan jadi membaca dangkal. Hanya sekedar baca. Itu ya kalau memang anak-anak tertarik dengan buku bacaannya. Nah, kalau tidak gimana? Betul-betul akan rasa-rasanya capaiannya tidak ada nih. Tujuan dari literasi yang katanya membuat anak jadi banyak ilmu kayak gitu, jadi tahu banyak, nggak akan kecapai kayak gitu. Nah, yang pertama yaitu tadi bahwa harus kita pahami bahwa sebetulnya literasi itu tidak hanya program yang 15 menit itu kayak gitu, bukan hanya program 15 menit sudah kayak gitu. Literasi itu lebih jauh cakupannya, bahwa literasi itu adalah cara kita berpikir, kemudian kalau saya sendiri menyebutnya sebagai ikra kayak gitu, mendalam. Jadi baca tapi bacalah dengan mendalam seperti itu, berpikir lebih jauh kayak gitu. Dan tidak hanya di program 15 menit, setelah 15 menit itu ada pelajaran misalnya matematika. Nah, literasi itu bisa kita terapkan juga di pelajaran matematika. Ada pelajaran IPS. Nah, literasi itu juga bisa di pelajaran IPS kayak gitu. Jadi literasi itu bukan hanya membaca 15 menit, tapi literasi itu mencakup seluruh kehidupan kita sesungguhnya seperti itu. Dan program-programnya itu hasilnya itu jangan hanya 15 menit. Lah, kita sudah tahu bahwa tadi literasi itu ternyata bukan cuma 15 menit ya. Literasi bisa diterapkan di semua mata pelajaran. Kalau begitu, apa programnya yang bisa sepanjang itu? Tadi sudah dicontohkan oleh Bu Wahyu yang sudah punya program keren di sekolahnya, yaitu itu Bu Wahyu balas tuh. Saya menerapkan literasi itu sebagai metode mengajar gitu. Jadi lebih luas, bukan hanya program yang 15 menit membaca. Bu Wahyu tadi pertama meminta anak untuk mencari informasi dari buku-buku, kemudian mendiskusikannya di kelompok anak itu. Kemudian anak diminta hasil akhirnya adalah pertunjukan tari dari informasi yang diminta yang diminta oleh anak-anak untuk digali kayak gitu. Bu Fitri? Jadi seperti itu Bu. Kalau Ibu merasa kurang, nanti akan saya share surat kabar guru belajar edisi 19 yang khusus membahas miskonsepsi literasi. Di sana ada banyak sekali contoh praktik baik dari guru-guru dan sudah diterapkan dan sudah ada hasilnya. Kita bisa dengan mudah nanti menirunya. Jadi cara berpikir kita itu sekarang mulai dibuka bahwa literasi itu tidak hanya 15 menit membaca, tidak hanya 15 menit pegang buku. Literasi lebih jauh cakupannya, mencakup semua bidang. Bu Wahyu tadi metode mengajar, jadi bisa terkait seluruhnya. Begitu Bu, ada tanggapan? Ya silakan Bu Fitri tanggapannya. Oh ya, terima kasih Bu. Nanti saya tunggu share-nya itu tadi ya, yang dari surat kabar. Ya. Iya, baik. Ya, terima kasih Bu. Iya, sama-sama. Terima kasih atas pertanyaannya Bu. Bapak Ibu, waktu kita ada lebih kurang 7 menit lagi. Dipersilakan Bapak Ibu sharingnya, tanggapannya atau pertanyaan. Oke, Bu Anggi, sambil menunggu teman-teman kita masih membuat pertanyaan atau sharing. Program literasi ini kan baru beberapa tahun ini digalakkan oleh pemerintah. Barangkali Ibu melihat perkembangan peserta didik Ibu dari awal sebelum literasi dicanangkan dan setelah literasi dicanangkan,
bagaimana kira-kira perubahan dari cara pandang, kemudian perilaku anak didik Ibu setelah dan sebelum literasi ini dilaksanakan? Iya, baik. Pak, jadi saya sebetulnya dalam perjalanan beberapa tahun ini saya sendiri juga ternyata ikut belajar kayak gitu. Sebelum saya di awal-awal kegiatan yang diberikan oleh pemerintah 15 menit membaca itu, bagi saya, kemudian bagi siswa-siswa saya, ya sudah, hanya sekedar baca aja sih kayak gitu. Anak-anak hanya menuliskan rangkuman dari buku yang mereka baca. Bahkan di kelas yang lebih kecil, saya hanya meminta di kelas misalnya kelas 2 kayak gitu, saya hanya meminta mereka menuliskan judulnya apa. Ini kan tidak butuh waktu yang lama kayak gitu. Dan ketika saya amati ternyata tidak banyak berbeda seperti itu, karena kan ketika kita cuma misalnya meminta coba kamu tulis judulnya, siapa pengarangnya, itu mudah sekali ada ditemukan di sampul buku kayak gitu. Jadi tidak terlalu banyak perubahan yang signifikan dari cara pertama saya, yaitu hanya ya sudah membaca ya 15 menit selesai belum selesai udah ditutup bukunya. Saya nanyain, kamu berapa banyak lembar yang kamu baca, kamu berapa? Jadi ini sebetulnya membaca atau kontes baca cepat sih? Ya, seperti itu kan jadinya. Padahal kemudian saya baru bertemu dengan materi miskonsepsi literasi. Jadi membuat saya berpikir, pantesan nggak ada perubahan yang berarti kepada anak-anak saya, karena ternyata cara saya itu menurut saya, dan setelah saya baca ini saya refleksikan, cara saya tuh salah, baca buku doang nggak ada tindak lanjutnya kayak gitu tuh nggak ngefek banyak terhadap anak kayak gitu. Bahkan yang miris sekali bahwasanya sekarang anak-anak tuh misalnya baca soal aja mereka tidak paham kayak gitu, padahal itu soal yang biasa saja kayak gitu. Ini suruh ngapain sih Bu? Kayak gitu. Mereka tanya seperti itu. Itu kan berarti tingkat literasi mereka masih rendah seperti itu. Nah, kemudian ketemu dengan bahasan miskonsepsi literasi ini, saya jadi memandang jauh lebih luas apa itu literasi, kemudian saya terapkan beberapa praktik-praktik baik yang sudah disampaikan dari teman-teman di komunitas guru belajar, dan alhamdulillah tingkat pemahaman anak terhadap suatu kejadian, terhadap suatu bahan bacaan itu jadi lebih bagus seperti itu. Yang awalnya mereka seperti tadi itu, Bu ini maksudnya apa? Mereka tuh jadi lebih, oh ya Bu ini maksudnya begini ya kayak gitu. Bukan lagi menanyakan Bu ini maksudnya apa, tapi mereka sudah minta konfirmasi, Bu ini betul tidak kayak gini. Nah ketika mereka nanya konfirmasi seperti itu berarti proses berpikir anak itu sudah berjalan seperti itu. Itu sih hasilnya Pak kayak gitu. Oke, terima kasih. Ditunggu Bapak Ibu, waktunya 5 menit lagi kita akhiri. Oke, barangkali Bu Anggi, teman-teman kita tidak ada lagi yang mau bertanya atau berdiskusi ya. Saya simpulkan materi dari Ibu Anggi. Ada beberapa poin penting yang saya dapatkan dari pemaparan Ibu. Yang pertama, literasi bukan hanya sekedar membaca 15 menit, tetapi literasi itu harus tercermin ya dalam gerak anak-anak, pola pikir anak-anak, mengubah mindset anak-anak, karena literasi itu bukan hanya literasi baca tulis, tetapi ada literasi finansial, literasi kewarganegaraan, literasi numerasi, dan lain-lain. Yang kedua, guru atau sekolah harus merancang kegiatan literasi yang lain di sekolah, bukan hanya membaca 15 menit sebelum pelajaran dimulai, tetapi literasi-literasi yang lain, gerakan literasi yang lain yang diprogramkan oleh sekolah, agar literasi ini benar-benar dapat bukan hanya sebagai kegiatan seremonial, tapi dapat menjelma atau menjadi kebiasaan siswa-siswa kita agar literat dalam menyikapi sesuatu. Kemudian dari Ibu Wahyu ya, Wahyu barangkali literasi ini dapat dipadukan dengan teknik mengajar sehingga literasi itu dapat dijadikan sebagai model atau metode mengajar.
pembelajaran ya. Barangkali itu kesimpulan dari saya, poin-poin penting dari pertemuan kita di sesi kedua ini. Saya serahkan kepada Ibu Astuti sebagai host. Monggo Bu Astuti. Oke, terima kasih, tepuk tangan buat Pak Mahmud dan Bu Anggi yang telah menyampaikan materinya dengan sangat cerdas, luar biasa, berdua sangat-sangat hebat ya. Kita bisa mencontoh mereka, kita bisa mengambil ini bagaimana kita sebagai ya Bapak Ibu semuanya, bagaimana kita bisa lebih paham dengan literasi, mengajak siswa kita berliterasi ya. Mudah-mudahan kita bisa mencontoh ya, bisa mengambil manfaat dari semua, dan saya tentunya yang saya apabila ada hal-hal yang tidak berkenan yang menyimpulkan Bu Anggi ya, atau Bu Anggi masih ada hal yang ingin disampaikan, mungkin masih yang kurang dari Pak. Ya boleh Bu, saya nambahkan aja. Oke. Saya hanya ingin menyampaikan beberapa pertanyaan yang bisa kita jadikan sebagai refleksi kembali apakah program literasi kita itu sudah sesuai atau belum. Yang pertama, kita bisa mengecek kegiatan literasi kita dengan pertanyaan berikut. Yang nomor 1, apakah kegiatan tersebut membantu murid untuk bisa mengolah informasi? Kemudian yang kedua, apakah kegiatan tersebut dirancang dengan melibatkan murid? Yang ketiga, apakah kegiatan tersebut sudah sesuai tujuan dan ada refleksi kegiatannya? Jika jawabannya tidak, sebaiknya mulailah kita memperbaiki program literasi kita. Demikian dari saya, Bu. Terima kasih atas kesempatannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, luar biasa ya. Ya, mohon maaf tadi karena memang ada beberapa yang menurut saya masih kurang, dan kayaknya Bu Anggi masih ingin menyampaikan sesuatu gitu, makanya saya berikan kesempatan begitu. Baik, terima kasih Bu. Sama-sama. Saya selaku host apabila dalam membuka ataupun menutup acara ini ada yang tidak berkenan, juga kita masih sama-sama belajar. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan marilah kita tutup acara di sesi 2 hari ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah.